Hayırlı kez, kadir dostlar, hedin barağıdıla vakit kulasağında sirattағы mağuqtırғыз, ağışlı isteliklerге bay seyxetke saqırabadı. Vakit kulasağı, ul xetireler baqsağı, ruhiyeti bet haqsağı, icraat seri, bəxit tamgağı, ardaqlı şəxistər almışı, durmuş qıssağı. Bizden ayrılmağız, bizim minen birge qalığız. Kadir dostlar, vakit kulasağında yazmışlar sıbırı, hem bizim bugün stüdyala kütüp alınған konaklar, Stəritamaq Dövlət Başqur Drama Teatrı, hem onun bildirli, dereceli aktörleri. Hem elbette teatrın baş rejissörü Aydar Zaripov tanıştırıp bitir. Kimdir bugün oşı bizim mertebeli tabında? Eydəgiz. Başlap keteyik, Башқұртстанның халық артисі Ниса Бакирова, Башқұртстанның атқадан артистары Фаим Ахметьянов менен Зульфия Халилова, һәм театрыбыздың сағы ойындарының бірі Резида Мекасова. Hem elbette Aydar Zaripov, baş rejissör, huduruz tekzihi. Bizde şep aktör yine, kadir bugün günde rejissör. Hadi alkışlayı. Hoş geldiniz. Nesi geçen atak bugün günde bana yaşlar arasında teatrda, Nisa Payı? Teatrda yaşlar arasında көңілі әлбетті. Яштардың өсіп келгенін көру көңілі, матур спектакльдар сыққанын көру қуанышлы. Шулар арасында өзімдің жүріп, хаманда ішлей алғаныма бек шатмын. Іш бәқіті? Іш бәқіті, Аллаға шүкір. Рөлдер бар ма, yok mu? Бар, Аллаға шүкір, рөлдер бар. Емені сәнхау шулар арасында ішлерге ятқым. Өзі ерлай, өзі бейей, өзі төпірдерді башқарам. Бұна Өкінесі yok mu? Stəritamaqqa qayıttım da qaldım деген. Yok, әлбетте. Stəritamaq енді... Қазір мен Stəritamaqtan қайдалар кетірмін де деп те ойлағаным да жоқ. Сөнкі Stəritamaq театры шул тиклем келгенден алып мені өз ғайләһенә қабыл еткендей бик елы матур етіріп қабыл еттілер. Қазір енді біз бір туғандай, бітәбіде матур етіріп, шулай етіріп матур етіріп ішләп өребіз, яштәрләр менен толыланып тұра, Аллаға шүкір. Резида ол біздің театрдың едік қашы, ол біздің театр үшін бір зор табыш, біздің театрдың шатлығы болды. Ойламаған жерден көктен түшкен бәхет көк, ол мұна ұшы телевидениянан ішләнім те олайды. Шунан ол күтілмегенде мен исем ақылым кетті. Шунан енді әр уақыт айтам, біті театрдала Ғалия Бануды ойнарлық артистар болмай. Біздегіне ауыл, біз шының мұнан ғұрырлана алабыз. Шуға күрә мен оға ұзын ұзақ елдар, шулай менің көк, ұлы яшқа теклем матур етіп ішлеуін тілейім. Ғалиябану спектаклі сәхненен мәңгі түшмеуін тілейім, оның шулай мәңгі яш болуын тілейім. Әгерде менің ошы театрға келген яш сақта, Резида әмекәсі болған болға, жырлап, бір Халилдігіне түгел. Бүтін менде жарлы спектакльдар болға, барында ойнарға бик қуанып ойнар едім. Әлі ғың түгел барыл алдан естігінде еден. Шундықын дәлітлі шәп режиссері бар, Айдар Зарипов. Ол бұна көзі отыра біле барғанда, шуға барыл алда. Әлбетте, Резида үшін бұл студия, туған студия, ақын студия естігінде оның бірінші сиырдары, бірінші клиптары біздің телевидениеша өтті. Һәм Резида сықышы ағанда, әлбетте, бөтті біздің студия гөр келіп оны қарай тұрғандар. Бұна сынапта, Резиданы бүгін бірімізі болмар енді ол. Әлі мақтап біттегі сынапта. Ол мақтауға лайық. Біздің театрдың сынапта едіп қашы болғас, ол мақтауға данлауға бүгінгі күнде театрыбыздың көп үлішін тұтқан актрисыбыз менен біз білте Башқұртстанға мақтанырға хақлыбыз ғана біз тейеш бід. Сөнке Резида көк актрисы біздің театрда болу, ол табыш қына түгел, ол біздің үшін зор дәреже. Ол дәрежені Резида өҙелә көтәрә біле. Ол өҙін тұта, гәүҙәһе буйлап та, эске тойғылары менән дә тұта. Күлте ҡуяшты бергә булырға ти, ниңә һуң һине юҡһың янымда? Яратамын тигән
студия гына булып асылган театр идек. Бездә бит Стәрлетамак рус театрына берләштереп, онда сак кына бер мөеш биреп, Өйдә студия гына итеп, берничә кешенән генә төзелеп киткән театр 4 ел эшләү дәверендә 3 ел эшләү дәверендә без бит Салават Юлаев премияһы алган спектакль сыгардык. Ул спектакльдә диләр тәнкыйтьчеләр карагандан соң әйттеләр, был спектакль белән бөтә сит илдәрдә йөреп сыгырлык спектакль сыгар эшләгән егет дип. Әмма ләкин безнең мөмкинчелекләр уга бит акса. Бүгенге көндә без бөтә Россия буйлап кайда гына татар башкорт яшәмәй, безнең бер ошондай актриса бар йырлаган, бейгән яшьтәребез булган хәлдә лә безнең репертуар ниндәй? Галия Бану, Асылъяр, Шәүрәкәй, Кадурлау үзе генә нисек. Ниндәй репертуар? Кадурлау спектакле 15 елда безнең сәхнәлә бара. Без Кадурлау спектакле менән әле ябылдык, сезонда яптык. Бездә бит 600 урын, 550 урын, шыгрым халык. Һәм Кадурлау спектакле менән без сезонда астык. Әлбәттә, тагылар шулай ук тамашасы агылып килә. Ярата, кат-кат карайдар. Ошол тиклем спектакльдәрдә әлбәттә күбрәк халык караһын инде дип. Без Казан гастрольдарын исәһәгез, Мисапай. Екатеринбург калаһында без 7 көн гастрольдә йөренек. Ул калалар Тамашасы йөренек. Адактан онда сәскәләргә күмеп, шул тиклем Самара өлкәләрендә йөренек. Әле лә туктаһы килмәй. Йөрәһе килә, күрһәтәһе килә. Стәрлетамак театрының баһаһын төшерәһе килмәй. Нисек туплан репертуар баш режиссер? Нисек алайык бына ошо кыйммәтле, ни бер түгендәй әсәрләрдә? Репертуар туплана бит инде, ул төрле яктарында карайһың, халык саны яктарында карайһың. Моны кем хәлитә? Худсоветме, әллә мутлак директормы, режиссермы, кем? Режиссер тәкъдим итә, Худсовет уны тикшерә, карай, үзләренең тәкъдимнәрен әйтә. Шуннан туплана репертуар. Әлбәттә, бүген студияла Искала килә, һагынып, юкынып, Илеш тагы Имагуловты, Азым тагы Хәлиловты, Фәр тагы Бакировты. Бына уларның рухы, улар алдында булган һеҙҙең, әйтәйек, сәнгати бурыс неменән тора? Азамат үзе китәле, барыбер ул үзенең көсөн калдырды дип уйлайм. Чөнки без коллектив менән, минең тәкъдим менән матур гына хәтер кисә үткәрдек. Матур булды. Ул минең арала, минең артымда торган һымак булды. Ул теге дөньяга күскән һымак та булманы ул миңа, ошо сәхнәләр һымак. Ауыр тупрактары еңгел булган. Улар, мен әйтер инем, Флориттың да, Илшат агайдың да, Азаматтың да Стәрлетамак театры өсөн генә түгел. Башкорт театрының Илдар Сафин. Гүйдек каштары ине. Улар безнең театр өсөн генә зур югалту түгел, башкорт сәнгатының күп югалту булды дип. Башкорт театрының бәһлевәндәре. Тек без Илшат агайды драматург буларак та бик белеп үтәбез. Шуңа уның пьесаларын хакларга тырышабыз. Һәм моны әле лицей барды бит инде уның Мөхәббәт коштары. Хәзердә планда артабан тагыла уның пьесаларын булдырып торырга, тормышка аштырып торырга инде шулай. Бына Илшат агайда, Азамат агайда үзләре маһир актерлар һәм улар искис каләм осталары. Бына шәп агайны битендә Азамат агайда. Бына бер әсәрләр, бер мемуарлар калманымы? Бына ошо театр дәвры турында, театрның асылы турында, көндәлектәр бәлки. Көндәлектәр дә калманы. Бына әле актарамын. Теге Ул даими яда торган, һәр вакыт яшьлек гәзитенә. Яда торган. Сават каланында яда торган битендә. Хакланмаган. Шигырьләр язып маташкан икән. Әле менә 3нче көн генә мин ул актарынып утырһам, килеп сыкты. Миңа багышлап яздым икән. Әлбәттә, Флорид Бакир үзе бер яһа бына бүген. Флоридтың театр өсөн ничек дип әйтәйем, баһалап мин генә шулай уйлайымдырмы. Яшьтәрдә кем Гөлнар Мусафаровна Гәбрәелгә спектакль куярга китһә, я сак кына бер төрле ара бушлык кала башлаһа, ул һәрбер яңа килгән артистка багышлап ошо роль дип. Кыздар ишек, Наил Гаетбаевтың Кыздар ишек асыгы шул тиклем зур уңыш менән барды сәхнәлә. Фәһим Әхмәтьянов, анда Илһам, анда Физалия, Зөлфия, анда Света,
Айзулина. Улар өсөн Айгөл. шунан кемдер буш Айгөл. Шунан хәзер туктаты булар буш йөри бит әле. Азаматнан Зөлфиягә эскәмия. Үзе тәрҗемә итә, үзе куя. Ул бик матур барды ул әйбер. Шунан Өҙөлгән йөҙөм. Өҙөлгән йөҙөм тәрҗемә менән шөгыльләнде инде. Менә ниҙә ханыман тәрҗемә иткәндә мен әйтәм, был моны нисек гирып сығырға уйлай икән тим. Анда бит шиғырҙар менән, йырҙар менән. Һин мен әйтәм, Илмира Сәсәнбаеваны ғына һорап ҡара әле, ярҙам итмәҫ микән? Неләре бик ҡатмарлы шиғырҙарына тотонмай тор тим. Шуның шиғырҙарын шул тиклем матур итеп, шыма итеп тәрҗемә эшләп, шуға көй яҙҙылар. Аның исем китте. Берәр тәрҗемәгә ултырһа, беҙ былай итеп тәрҗемә итә торғайныҡ. Һәр бер образдың үҙенең теле бар. Шыма түгел, мен әйтәм, әҙәби тел түгел, һәр бер образ үҙенсә һөйләй. Хәҙер айырылышыкка итәбеҙ бит, малай, тәрҗемә бөткәнсе. Айырылышабыҙ булабыҙ. Әрләшәбеҙ. Юҡ, ул үҙенекен раслай. Мин үҙемдекен шулай итеп бик күп эш ҡалдырды ул театрға. Тәржемәләре бик күп булды, ҡуйған спектакльдәре. Тағы кемдәр бер мөхәббәт мең ғашиҡты Физалия менән Илһам өсөн. Уны һаман һағынып иҫкә алалар. Шул спектакль ҡайҙа булды ул? Нигә һаман бармай ул дип. Ул Флорид ағай менән эшләү үҙе бер байрам була торғайны. Менә ул шул тиклем ҙур артист булғас, ул Бер дауыл күк бит инде ул. Дауыл малай. талапсан, үҙ фекерен барыбер ул һиңә һеңдерә. Таяқ алып, уйлай торған еріне хыптырға керек. Икенсе, юқ бар нәмә уйлап тұрмағыз. Уйлай торган бире булгас, бына был Бұл ерін әлі. Бұл ерін әлі. Менің бойырығымды ұтағыз. Галиябановды уйнап сыҡҡандан һуң, Флорид ағайҙың күҙҙәре янған, эргәһенә барғайным, минең арҡамдан дөпөлдәтеп, һөйөп алған булды. Маладис ҡыҙым. Шунан да бейегерәк, шунан да ҙурыраҡ баһа юҡымаҡ ине ул ваҡытта миңә. Бына шулай, бына шундай дәрәжәле артистар ине улар бына. Әйтеп китәһе килә шулай Азамат ағайҙан шулай тәнҡит һүҙҙәре ишетәһе килә, тәнҡит һүҙҙәре әйтмәй, ҡайһы берҙә генә эләктереп алып, бына шулай бит ул туғаным, шулай итеп әйтеп китә торғайным. Әлбиттә, тәнҡитһеҙ артист үҫмәй ул, тәнҡит булырға тейеш. Үҫер өсөн тәнҡитһеҙ булмай. 13 йылдың 13 апрель айында ошо Галиябановды Академия театрында соңғы тапҡыр уйнаныҡ. Килдек, ана шунда булған хәл. Шунда булған хәтер. Резида 12 йыл йөрөткән нейем Мәрйенем өҙөлдө ти. Өҙөлдө лә шулай сәхнәгә таралды, һибелде ти. Шунан йыя башланым ти. Шунан Флорид ағай килде лә, аның ҡулдары ла алама эшләй инде ул ваҡытта. Шулай итеп, ҡулы менән ти, бармаҡтары менән, тотмаған бармаҡтары менән Мәрйенемде йыйышты ла ти. Эй, Резида, маладис бит һин тип әйтеп, арҡамдан һөйҙө. Эй, миңә рәхәт булды, ти Резида әйтә. Иң бөгөн һеҙҙең генася дауам итә. Шулай бит, менә ҡыҙығыҙ Зилиә, шул тиклем шәп уйнай. Беҙҙең төп театрда һәм әлбиттә кейәүегеҙ Айнур Ситдиҡов. Бына тигән шәп актер. Уның әле киләсәге алда ғына улар икәүле.
Ай. Зур өлдіртесі. Мен иманым Камил Зилемен, айнырысын Әйе. қуанаман. Кинола мақата бәлекені видеоклиптарла, олар шул тікім сағылдар. Мына шундай Талант bizмен. Олар кебек яшьтәр бізге лә килделәр, Аллаға шөкер. Нисек туплайық машқа коллективті? Несек топлайбы? Һәрбір театрдың өзінің ниндейдер бір стилистикаһы бар. Йөҙө бар. Шулға ярашлар артисттары барып ҡарайбыҙ. Беҙ теге килешмәгән артисттарҙы күренеп тора. Алдан уҡ беҙҙең театрда был эшләй алмаясаҡ дип алдан күренә. Мына бір-ике һөйләмәнең нимә ул стилистика Стәрлетамаҡ театрының? Мына Сибай театры бар бит инде, тегендә бер театр тигәйтә менә һеҙҙең. Мына барыбер академ театрдары, улар академичныйыраҡ бар нәйләре бар. Беҙҙә шул уҡ халыҡ санлыҡ. Үҙебеҙҙең мына труппа араһында ла ниндәйҙер бер мына коллектив дип әйтәбеҙ бит инде. Ул коллектив бит теге бергә эшләүҙән генә тормай. Ысынлап та шундай кәңәшләшеп эшләүҙә, бер-беребеҙгә ярҙам итеүҙә. Һаман хәтерләйем. Беҙҙең бит курс, сығарылыш курсы шул театр өсөн 2007 йыл Ҡыҙырлауҙан башланды. Ул беҙҙең беҙҙең курстың беренсе эше ине театрда. Һаман хәтерләйем, Ниса апай эргәмә килеп, ошо отрывокты бит, ошолай уйнап була. Ошолай эшләп була. Альфинур менән бергә нисектер кәңәштәр биреп китеүҙәре. Әле лә шулай йәштәр килеп тора, беҙ уларға кәңәштәр менән үҫтерәбеҙ. Эшләй алмаһа, әлбиттә тәнҡитләп тә китәбеҙ. Бына ошо яҡтан. Был йәштәрҙе инде беҙ уларҙы бөтә республика буйлап сүпләп эҙләйбеҙ әлеге ваҡытта. Сөнки ысынлап та институтҡа популяризация бөтөп бара, кәмеп бара. Һәм эҙләйбеҙ инде. Тик Беҙ үҙебеҙҙең курсты асырға йыйынабыҙ буғай. Форсаттан файҙаланып, бына йәштәр, театрҙы бик ныҡ яратҡан егеттәр, ҡыҙҙар, рәхим итһендәр, Стәрлетамаҡ культура ағартыу техникумында беҙ үҙебеҙҙең курсыбыҙҙы йыйырға йыйынабыҙ, Алла бойорған булһа. 21 йылда шу курсы тупларға ине. Шуға күрә бына әле планда көтөп кенә ятырға түгел, бына яңы йыл үткәс тә, әҙерәк ҡар ерегәс тә, үҙебеҙгә райондар буйлап йөрөп, уларҙы ҡарап, экзаменға тиклем туплап ҡуйырға ине ул курсты. Гөлдәр Музафаровнаның иң беренсе улың требованияһы булды. Яһалмалыҡтан, үтән ныҡ яһалмалыҡтан ҡасығыҙ инде. Бына ошоның менән бәлки беҙ отҡанбыҙҙыр. Театр, беҙҙең Стәрлетамаҡ театры әле лә шулай уҡ. Яһалмалыҡ, барыбер театр тиһәләр дә, сәхнәлә барыбер беҙ ысын барлыҡты ысын итеп, ҡабул итеп, ысын итеп еткерә белеү манераһын беҙ һаҡларға тейешбеҙ. Москвала сүткәдә уйнағандан һуң бер журналист һорай, нәмә менән йәлеп иттегеҙ ти? Мин әйтәм, ябайлыҡ менән. Ер кешеләре улар. Ябайлыҡ менән генә йәлеп иттек. Ул Москва Васюткиҙың бит инде тарихы бик ҡыҙыҡлы булды бахырҙың. Беҙ ҡунаҡ булып ҡына килдек туғанлыҡ фестиваленә. Нисәнсе йыл булды ул хәл? 11-нсе йыл. 11-нсе йыл. Ҡунаҡ ҡына булып килдек тә, бәрәкәт жюри һорай. Фарит Бүләков, режиссер Атати Ханшин. Былар һорайҙар, кертегеҙ программаға, кертәләр программаға, ығы-зығы менән, андағы ишеткән һүҙҙәр, Таһир аҡса түләгән, ниткән, мин әйтә, ул аҡсаны беҙгә бирһен ине. Театр бит ул. Имеш кәрәк. Унан һуң Илшат ағай Ямағоловтың әкиәте менән килделәр бер йылды, ярай жюрида юҡ, берҙә юҡ, балаларға. 10 бала жюри. Жюрида балалар ултырттылар. Ҡолонсаҡта. Ул ваҡытта ла беҙҙең театр гран-при алып Исемдә. Мына был һуңғы туғанлыҡҡа килеп эләктек бит инде, ярай әле беҙҙе кертә башланылар, унана шөкөр. Беҙ бит инде периферия булғас, әҙ генә беҙҙе былай тыбыраҡ ситкәрәк китеп тороғоҙ, беҙҙең ҙур театрҙарҙа бар. Бына был юлы индереүҙәре өсөн дә рәхмәт. Һәм шаңдау булды. Бына инде беҙ башҡа ҡимматлы хәл булды. Беҙ инде теге Чебоксарға шундай уҡ бер фестивалгә барҙыҡ та, декорацияны бәрәкәт декорация һыймай. Кертә алмайҙар ишектән, теге күлдәр дә һыймай, беҙҙең подиумдар да һыймай. Декорацияһыҙ уйнайбыҙ, Антонға шылтыратлы, Антон килеп етте. Біз теге йөрәк туҡтаманы. Шоковый хәлдә ҡалдыҡ. Шул көйө буш сәхнәгә сығып уйнаныҡ та, за самый лучший спектакль, за самый лучший спектакль деп жюри беҙҙең спектакльды нитеп ҡуйҙы. Бәҫле йөкмәткеле асыл актерҙары. Бына нисек баһаларға, бына нисек теге серенә төшөндөргә, тик ана шул ябайлыҡ, эшсәнлек, эш һөйә белеү, тырышлык, иң мөһиме ҡыланмау. Тыйлаша души, сиди
тушки. Передай пока Ресейдің радам қат ортағында тушки. ике Робинзон. Передай пока Субботала жоқ, пятницада. Қарайлы. Аяқтар атлағанда әлі бідгәлі. Кішілер ешеген ұрынға бар бұлына шырған бекен. Мүмкін. Тек мен оннан башқа кәкірейесекмін. Слов прощальная, кімді башқа? Кімді башқа? Жене Ана. скажи. Бүгін поездан башқа. Мәскәу едотке. Шында бірей разъезда сілтәріне кейді. Разъезда бейтім сілтәріне кейді. Ойда кеттің кеттің Demek ilay varmış. Илай. Emre ilamadı gibi. Менен дейін Demerle ilarının. Yok hem bir olmayın sanayım. İlarının ben de yok mu? Deşmeyin. Ақмақ. Ғұмыр бойы шулай болды. Елләме менен. Фәһим ағай. Мына Стәрлетамак театрының ир актерлары үз бәсен хаклай белә. Мына биринде сер нимәле икән? Неге алып әйтәм, без бит инде 91 ел ошо Стәрлетамак театрын асылып, башлап җибәрелде. Унда бит инде Фәтхи Бурнаштың яшь йөрәктә спектакльләре башланды. Шуңа эхо кызлары, унда күп тагын Дилә Фрүзгә 4 кияү, Туфан Миннуллиндың Париж башкорты, Булат Рафиковтың, Рашид Султангариевтің тегелендә булды. Бұл бүтә эш Гүлдәр Музафаровнаның эше был. Театрды ул Гүлдәр Музафаровна башланы. Илшат агай белән бергә. Илшат агай булмаһа, Бәлки булмады. бәлки мин бара үдем килдем. Илшат агай мине сәхнә теленнән укыткас, мин аны и көчлек как педагог буларак белән мин аны ныграк шәхес буларак белән. Һәм дә ул бүтә спектакльләрдә карап сыгала һәм шуннан адактан үзенең бүтә булган фикерен китереп әйтә. Бына Фәйм, һин шул вакытта шулай дикәнең. Бына Айдар Хусейнов Бәндәбикә һәм Ерәсәсән дигән спектакльдә куйгас, мин анда Мәмбәт Тарханды уйнагайным. Һәм шул уйнаганды карап миңа килеп үзенең бүтә булган ошо нәен. Бына хәзер һин Фәйм актер булдың. Бына артист булдың һин. Тимәк ул канагат булган Эшеңдән Иң югары баһа көтүп алынган. Бына Гүлдәр Музафаровнаның Флорид Буляковтың онытылган дуга. Славутилай премия лайык булды. Унда мин төп рольдә уйнагайным. Томан, яшь сак, дәртле сак, көсле сак. Ни бар бите. Кулас ташлап уйнаган анда. Кулас ташлап Рәхәтләнеп йөреп, Исап ай белән әлмәләшеп булайтып Рафига апай, бите Олаг Айдар, Флорид агай, Рауил агай, Хамит агай, бер шул сәхнәлә шул рольдә бик башкарга туры килде. Әлбиттә, Олаг Айдар ярдәмендә Гүлдәр Музафаровна, Ирина Николаевна Филиппова әлбиттә. Ана шул
Безгә Балетмейстер. Ул безне укытты. Безгә ул Ул да безнең бию буенча куйды. Тамара Шагитовна Ходай бирде. Нинди шәхестәр һәр бер алтынга бәрабәр. Ирина Николаевна Таганкала килде. Стаган спектакль. Таганла ул эшләште. Бына улар Бүген Мәскәүдә чиста укыта бит инде. Мәскәүдә укыта. Бына уларның бөтә безнең олы агайларның шәхес. Уларның аркасында ошо театр барлыкка килде. Аякка басып китте. Мин бына әйтәм килә, Әскат ага Янбәков белән Илдар Сафин дигән безнең актерлар мәрхүм инде Рәмзия апай да Рәмзия апай минем яраткан инде үземнең Матур актриса. Ул бына шуларның уларны мин һәр вакыт искә алам. Ана иртәнсәк торганда искә алам. Эшкә барга булһа искә алам. Улар белән миңа күңелле була торган. Ниндәй матурлык. Кәпәсеңдә халда. Карама тор. Коткарырмын мондан яны был матурлык. Әллә куркау коткарырмы безнең яннәребезне? Димәк, янымды биреп тотып, минең исемдә утырган куркау. Димәк, икеләнәһеңә. Димәк, был юлдан нитекләп куркамас икәнен беләм. Йөрәгем бәлтерәй. Кулым калтырай, аяктарым атламай. Нигә һин кавышына кайтмайдың? Унда һине катындар көтә. Ләкин карттар уларны калдырып алга барга кушты миңа. Ишетмәнең менә, акылһыз. Кемдә кем якынлашырга вадмат итә тауга. Ул әдәмде тау йота. Әмма карттар, тиңгәл батырлык эшләй алган кеше кәрәк динеләр. Улар мине хупланылар. Тик мин генә булдыра алам ундай үтә тәвәккәл батырлыктан. Ниса апай һиңә лә әйтәм, Рафига апай һеҙгә лә, Рауил ағай һеҙҙәргә лә әйтәм. Театрда ололар булғанда беҙгә лә күберәк шелтә яһаһағыҙ ине ул. Әле беҙ үҙебеҙҙе, Фәһим, йәш дип һанайыҡ. Беҙгә әле шелтә һүҙҙәре бик күп кәрәк. Зөлфия апай, тагын мин дә һиңә генә ҡушылып әйтәһем килә. Бына бүгенге көндә шулай ниндәйҙер бына республикала күренә, ниндәйҙер яше етте артисты, шундай дәрәжәгә еткән артисттарҙы пенсияға ебәрәләр. Бұл төптән дөрөҫ түгелдер дип уйлайым. Сөнки артист, ҙур артист дәрәжәһенә, халыҡ артистына еткән дәрәжә, халыҡ ҡына түгел, беҙҙең артисттар, бына беҙҙең театрҙа, беҙ уларҙан өйрәнәбеҙ әле. Беҙгә улар әле кәрәк әле. Беҙҙең театрҙа ғына түгел, башҡа театрҙа оло артисттар, дәрәжә әле артисттар эшләһендәр. Ни өсөн режиссураға китергә тура килде, Айдар? Ул теге Төрлө саҡтар булды һеҙҙең театрҙың. Төрлө режиссерҙар килделәр, варяктар теге быныһы. Һәм Айдар Зарипов шәп спектакль ҡуя, төрлө спектаклдәр, төрлө жанрҙағы, төрлө драматургтар. Айдар, рәхмәт. Юк, минең улай түгел. Теге мин Гарри Поттер фильмын яратам. Шунда бер ни бар, һүҙ бар. Я не волшебник, я только учусь дигән. Мин үҙемде әле теге аяҡҡа баҫҡан ныҡлы режиссер дип иҫәпләмәйем. Өйрәнәм, шу мына үҙең Адамдар шаныслы бара. Ундай шәхестәр булмаһа, мин дә ҡуллана алмаҫ инем беҙҙең бөтә көстәр менән. Уларҙың ышанысы мине ҡайҙалыр әйтә алға алып бара. Режиссураға юлым нимәнән башланды? Ысынлап та театрҙың тормошо төрлөсә булды. Теге үргәлә менеп киттек, ниндәйҙер застой ваҡыты ла булып алды. Һәм беҙ Зинур Фәрит улы Сөләймәнов менән беҙҙең режиссер менән инде колледжда уҡыта башланыҡ. Бер курс алдыҡ та уҡыта башланыҡ. Уларҙы нисектер теге улардан артист эшләйбеҙ тип үҙебеҙгә лә күберәк уҡырға тура килде, нимәләр ҡарарға. Һәм мин ҡыҙыҡһына башланым. Сит ил спектаклдары менән дә һәм Мәскәүҙән дә спектаклдар ҡуялар. Һәм бер йылды творческий командировкаға эләктем һәм мин Алтын битлек фестиваленең спектаклдарын ҡарап ҡайттым. Һәм нисектер шул Кем тәэҫир итте айырыуса, кемдең эше режиссер?
Хәзер ул Красноярский ТЮЗда эшләй, Роман Феодоринның «Мамаша Кураж» спектакле нык. Узакылар Мәскәүдә эшләгән. Чөнки мин беренче тапкыр брехт системаһы белән ниттем, таныштым. Һәм шуннан ниндидер теләк туды инде. Үземә лә шунда яңалыктар индергә безнең театрга ла нисектер теге бөтенләй фундаменттан алып ташлап нитергә түгел. Нисектер бары заманлаштырылган. Минем максатым шулдыр. Яңа хулыш. Безнең классиканы хаклап калып, шуны дөрес эволюция эшләү минем максатым. Революция түгел, эволюция. Чөнки ысынлап та нимә менән телефон нейне килдек бит инде. Нисек әлеге яшьләрне телефонда айырып театрга алып килтерергә. Минем максат шул. Безнең яраткан зрителебез ул йөрөй, классикаларыбызга йөрөй, Аллага шөкер, ни бар. Менә максат хәзерге яшьләрдә нисек ялып битергә шу театрга. Миңа калха безнең театрыбызның, шу артистларыбызның да минең дә максаты шул. Чөнки беренчедән бөтә ни буйлап республика тел мәсьәләсе тора бит инде, башка телендә өйрәтергә. Ул телдә кем өйрәтә? Мәктәп өйрәтәләр, гаилә һәм театр. Менә үз институт бар. Телде хаклап калырга, телде тәрбияләргә дигәнне. Шу максаттан. Һәм тагыла нимә әйткән килә, режиссурага аяк басуым булды. Нисек әйтәйек, менә мин күп режиссерлар белән ситтән таныштым бит инде. Уларны безгә лә, чөнки уларны хайлап алырга белергә кирәк. Төрле режиссер сакыр булмай бит. Менә әлеге вакытта безнең премьерасы гыйбата 31 октябрь һәм 1 ноябрь ай тулган төндә. Һәм оны бит Якутияның режиссер куя. Шулай ук алтын битлек фестивальның лауреаты. Һәм нигә мин уны сакырдым? Чөнки ул 20-нән ашу милли театрдан куйган. Ул уларның менә ашу тап уларга хас булган нидер образларын күрә белә. Бuna әйтәм килә, Айдар Маратовичка рәхмәт әйтәм килә. Ул режиссерларны белә, ниндәй талантлы режиссер сакыра белә. Бuna ягыны килде Эдуард Двинских килде. Ул куйды Шукшинның рассказларын, әсәрләрен куйды. И белә ниндәй режиссерлар сакырга. Бuna шуңа рәхмәтлемен. Бuna унда бuna Helge bana fayda var mı bu rejissörlerden? İyi. Бар. Buna Үсеш бар. Үсеш бар. Беренчедән, үзебез шул бер нидә кайнагас, без барыбер бер аклуаларга бүлгән артистларыбыз. Бу гомер шуны уйнаны, шу гөрө булды. Улар барыбер әзрәк икенче яктарында күрә белә артистларны, асып та китәләр. Бөтенләй кардиналь үзгәрешләр булмагала, яңалыктарын асып, аскыстарын таба беләләр ул режиссерлар. Туктагы! Ултырыгы! Ултырыгы тимәһергә! Нәмә? Акылдан яздыгын мәле, шулай гомер буе бысраклыкта аунап, эсеп, айрылышып, кем тура килеш шуннан калышып яшәмәксезме? Һуң өстәлегездә бит картуф белән макарондан башка тагы нәмә бар? Һауга менеп! Таракан! Әйе! Тараканда бунда футбол уйнай! Хымакшым гына баткас, Аллаһ истәренә төшкән берәүләрдән. Ямага, халык, авылдашларым, Холайдан һорап кына байып булмай. Һуң аңлар бу мәҗбүри саралар. Һуң безгә бит артабанда яшәргә кирәк. Актер булмаш, һәм актер органика кабул итте бuna ошы ят режиссерның ысулын. Ул бар рус классика, Шукшин, ул урыс кеше. Бүтән икенче мәктәп. Кашлаштымы һәм? Юк. Юк, бернинди каршылаш булманы. Беренчедән, алдан һөйләшкәндә ул режиссер менән хикәяләрдә, ниләрдә хайлаганда, ысынлап та барыбер милләткә хасрак булган нидәрдә хайларга дип предзаказ булды дип әйтергә булалар инде. Шуннан ошо бергә кушылган коллажный спектакльдән ные дип әйтәгән төп фикере яндың милләте юк. Именно ян турасында һөйләшү. Ян. Кем бул hala Шукшинмы, неме бар яндың ные, матурлыгы яндың үзенең ные. Шуңа күрә онда менә нигә шулай дип атаны, атты ектем, айга асам. Чөнки бер-беребезне аңламау бар кайсы вакытта. Сит режиссерлардан эшләү дигәндән, менә миңа үземә калһа
Антон Федоров менән эшләү шул тиклем оҡшаны. Миңә ул элекке уҡытыусыларҙы, элекке мине уҡытҡан уҡытыусыларҙың неген хәтерләтте. Ысулын. Мәктәбен, ысулын, мәктәбен, һәр нәмәне, ул бит балалар менән эшләне, артисттар менән түгел, ҡаланан 5 бала йыйып, шул баланы тегеләр бит геройҙарҙың клоны шикелле артынан йөрөйҙәр. Бер кеше, 2 кеше, 1 кеше булып уйнананда. Тексты оло кеше, бала шул уҡ образды алып бара. Тегеләр шаяра, ҡотора, шул тиклем түҙемлелек менән, шул тиклем сабырлык менән булһын тип эшләне. Килгәндер ҡайһы бер режиссерҙарҙа, бына мин һиҙәм. Мына мин аҡса эшләйем дә китәм, теләһән эшләгеҙ. Режиссер варианттар. Бына улар бит йүгереп йөрөйҙәр. Антон ундай түгел. Антон баланы нисек ҡатын-ҡыҙ 9 ай буйы йөрөтөп донъяға китерә, Антон спектакльдәрен шулай итеп китерә. Мин Антонды үҙебеҙҙең театрда тағы бер тапҡыр күрергә теләр инем. Ҙур мәктәп бирҙе ул беҙгә. Мына улар шаярып ҡына икәү, бер образ 2 кешегә бирелгәйне. Шуны улар бер көндө береһе сыҡты, икенсе көндө икенсеһе сыҡты. Шам булар шаярышҡандар да хәҙер бер көндө. Икеһе лә йәбешеп килеп Юк, сыҡҡандар. бөтәһе лә икешәр, балалар да икешәр булды. Бел әйтәм, әнишләп әсәйҙәр икешәр булмаҫҡа тейеш. Шулай да шаярып ҡына китеп, бына беҙҙең Ана шуны үҙенеке иттеләр, шуны артисттарға ла плюс эшләне. Үҙенә лә бер табыш алды. Ул артистҡа бирә лә, артисттан ала ла. Шул тиклем стартамаҡ егетте ул. Ул Мәскәүҙә төпләнгән, шунда уҡып бөтөргән. Стәрлетамаҡ егете, беҙҙең бер школа, Вахтанговская школа, ул Щукин исемендәге әле театр институтында уҡып йөрөй, мин тамамланым бит инде, ул әле бер курсҡа кесе. Нисек тарихы килеп сыҡты. Беренсе уның эше Башҡортостанда Салауат театрында инде, Ерҙәштәр нейен ҡуйҙы бит инде. Шунда күреп, унда беҙҙең Зинифәр улы шунда эшләй ине. Шуны күреп, 2-нсе йылға инде Антонға үҙем тәҡдим иттем. Миңә оҡшаясаҡмы, Таганок, кил, ҡуй. Уҡып сыҡтыла бер көндә лә, 2-нсе көн яуап бирҙе. Айдар миңә ныҡ оҡшаны, киләм, ҡуям тип инде. Тарихы шунан башланды инде. Танышыу Антон менән беҙҙең. Ысынлап та Стәрлетамаҡ егете һәм маҡсат шулай ине, ысынлап та шулай ине. Мостай Кәримгә һәм беҙҙең классикаға яңы һулыш, яңы ҡарашты, нисек ҡуйып була икән тип, яңыса. Үҙгәртеп түгел, бөтөнләй хәҙер бит инде мода, джинсыға кейендерәләр дә кешене, заманса тип уйнаталар. Юҡ, бына эпичнысын тапҡан. Костюмында ла... Уның милләте юҡ тине. Мин алҡа кейергә һорап ҡарайым, Антон алҡа ғына кейәйем, юҡ та кимәйһең ти. Ваҡыты ла юҡ, милләте лә юҡ спектакльдә. Милләтсә кейендермәне. Ғөмүмән, глобаль яҡтан ҡаралған әйбер. Тик шул спектакльдең йылылығы, режиссер бына ултырғысҡа ултыраһың да, көлөү түгел, йылмаяһың да, шул йылмайыу спектакльдең аҙағына тиклем бөтмәй. Һәр кем бит ҡасандыр бала булған. Шул балалыҡтан үтәбеҙ бит инде. Бына ундағы балалар нейе ул? Эскерһеҙлек. Балаларҙың бер-береһенә нисек ныҡлап аяҡҡа баҫып китеү, нисек бер-береһе менән. Әсәй менән генә, атай гына тәрбиәләй алмай бит баланы. Бына унда көтөүсе лә тәрбиәләй, улар бер-береһен тәрбиәләйҙәр. Шуныһы менән ҡәҙерле, шуныһы менән оҙаҡ барһын ине, шуның менән мин тамашасыларҙың бөтәһендә оло кеше булыуына ҡарамаҫтан, ҡасандыр балалыҡтарығыҙҙы иҫкә алып, рәхәтләнеп, шул балалыҡ ваҡытында теге итәк менән балыҡ тотоп, һөҙөп йөргән ваҡыттарығыҙҙы иҫкә алып, йәйелеп, рәхәтләнеп килеп, балаларығыҙ менән үҙегеҙ спектаклгә рәхим итегеҙ. Малайҙар, әйҙәгеҙ, нимә булған шунда ҡалһын, яраймы? Малайҙар, тағанда нисә терәү була? Һуң нисәне терәһәң? Шул тиклем була? Кемдә кем вәзирҙе кире өҫтағанға алырға риза? Шул ҡулын күтәрһен! Гастрольдер буласаҡмы, юҡмы бына элек бит була торған һеҙҙең Советтар Союзы булып, исемдә Андижанға барғанығыҙҙы бына исегеҙҙәме? Төркиәлегә лә йөрөнөгә. Әлеге ваҡытта замандың талаптары ул шулай, хәҙер менә ошо проект сыҡты бит инде, театр Малогородов тигән. Элек бит 4 спектакль ҡуйһаҡ, хәҙер 5-әр, хатта 6 спектакль ҡуябыҙ. Ваҡыт тығыҙайҙы һәм план үтәр өсөн тегендә йүгерәбеҙ, бында йүгерәбеҙ һәм
гастрольдарды нисектер өлгөртмәү сәбәбе бар инде. Тик әйтеп үтәргә кирәк, әлеге вакытта планда 2нче елга 2 фестивальдә. Береһе Рәсәй кимәлендә булһа, икенчесе Сит ил-ара фестивален аларга дигән әлеге вакытта Харизабек улы бөтен директор мен һөйләшүләр булды инде. Ул каршы килмәне һәм бына октябрь адагы, ноябрь башында гына заявкалар кабул ителә, төрле җирдәге ибәрәбез, кайда кабул ителәләр, шунда барасак бу инде. Шулай пландар. Бәймәгә әйтеп китте бит инде менә безнең актерлар шәп дип битендә Эльфирдә, Иткалып битте, Баймырдында, Рафик, әлбәттә Риздам. Бына һеҙҙең актерҙар танылды республикаға ситком аша. Күңел йәшәйбеҙ Руслан Гултаевтың. Бына был нимәгә кәрәк булды һәм һеҙ ҡәнәғәтһегеҙме? Был актерҙы кәмһетмәнеме? Бына уны бер ҡалып ҡалманымы? Нисек уйлайһығыҙ? Шул ҡурҡынысы әлбиттә хәҙер мин уйлайым, әҙерәк булды. Сөнки Азамат мәрхүм булғас, күбеһе уны Шамил да Шамил тип белделәр. Иң үкенеслеһе аҙаҡҡа табан Азамат та уны аңланы. Аңланы ла былай дине ул. Күпме минең тырышлығым сәхнәләрҙә. Ул кемдәрҙе генә уйнаманы. Кемдәрҙе генә уйнаманы. Ҡаһым түрә. Уларҙы иҫләп бик зур артист ине бит инде ул. Шәхестәрҙе уйнаны, геройҙарҙы уйнаны. Матур образдар тыуҙыр. Артистың неген арзанайтты. Әҙерәк Шамилә түккән хеҙмәте. Бер яҡтан танылыу, икенсе яҡтан бына. Экран 50-га 50 инде. Сөнки беренсенән Шамил тип уны ҡабул итте. Бер яҡтан шулай теге бер ролдың нейенә әсерлегенә эләкһә, икенсе яҡтан барыбер телевидение ҡара, телевизор ҡараған кешеләр театрға да йөрөй башланылар. Сөнки ул кешеләрҙе ҡарайбыҙ әле тип. Ул яғы плюс яғы булды. Гастрольдә бик рәхәт, райондарға сыҡҡастым, барыһы ла танып, бына Шамил менән күрешергә килдем. Беләһегеҙме? Нисек әйтәһем килә. Бына беҙҙең үҙебеҙҙең актерҙар Рафик, Илфир, ҡалған Марат Зөбәйеров, Емеш, улар бөтәһе лә ошо күңел йәшәй проектында ситком аша танылыу яуланылар. Уларҙың күп көс салынды уларға. Улар бына мин анда төшөүен төшмәнем. Мин Һеҙ белгәнһегеҙ, ай-һай. Миңә Юлтаев әйтте, төш дип. Мин юҡ, мин андай... Әмә һеҙҙең һиҙгер саян күңеле белгән, кәрәкмәй миңә был. Кәрәкмәй унда. Сәхнә бейек дигәнде онотмаған. Барыбер кәрәктер инде ул. Кәрәклеккә кәрәктер ул. Беләһегеҙме, мин шундай фекергә киләм ҡайһы ваҡыт. Бына шунан таныйҙар, мине шунан таныйҙар. Менә шул Шамил образы менән, бына әле үҙең әйтеп ултыраһың. Сәхнәләге образдар икенсе планға ҡалалар. Был нәмә тураһында һөйләй. Был һөйләй беҙҙең тамашасының зауығы, уның нәмә яратыуы. Беҙ нисәмә йылдар театр эшләп, беҙ нисәмә йылдар тырышыуыбыҙ, нишләп бушҡа китәм икәне тигән йөрәк әрнеүле. Ҡайһы ваҡыт арзан әйбер менән ҡиммәтле әйберҙе халыҡ теге Вьетнам магазинына йүгерелә, кемдер Итальян магазинына йүгерә. Менә шуның кеүек ул. Мин шулай итеп сағыштырам. Күпселек кеҫәһенә ҡарап Вьетнам магазин. Кеҫә кәрәкмәй бит, беҙҙең 100 һум билет хаҡы тора. 100 һум теге Итальян магазинына йөрөтөргә аҡса кәрәкмәй. 100 һумлыҡ билет алып, зауыҡлы спектаклдәр ҡарау, ул үҙен байытыр ине лә кешенең. Рухи аҙыҡ та алыр ине ул үҙенә. Артистҡа ла баһа бирер ине. Беҙ бит халҡыбыҙ өсөн театрҙар тота хөкүмәтебеҙ. Рәхмәт, ошо көнгә тиклем яңы театрҙар асып, күрше генә ҡалала икенсе театр. Һәр бер тамашасының күңеле киң аның. Мин рәхмәтлемен үҙебеҙҙең тамашасыға.
Шөбірекейім, башқасы туйда алмайым. Біздің театрда шек көсі драматик актерлар машылық Эльфир Баймердің бітінде Ура Батырды ойнауы біздің театрда несе елілік болды бітінде ол 15 елілік мекен. Рафик бұна киноға түсті бітінде. Ол шындай талантлы егет. Рафиктың Қызғанысқы қоршы ұшы талантлы егеттері бет қыздарыбыздың хаман әліге тіклім. Ұшы 100 еллығы Башқұртстанның. Біздің өзі театрдың юбилей өтіп кетті. Хаман бізді ешлептір зур баға ала алмайдар артистеріміз. Шуныға бігірек өкінісілі. Бұны Микашева отыра көптен кәрегіне. Рафикқа көптен кәрегіне. Эльфирға мұна яңы Эльфирға. Рафик Хасанов тұрағындала әйтіп өтәхім келе. Оның шул тіклі матур. Оның образдары бір-біріне бір несекте оқшамаған. Ол Ғалия Бануда Халилді бабайды ол бір түрлі. Тұратау хаман тұра деген. Онда неміс бабайын ойланып, қатта оны оқытқан оқытусы танымайды. Кімде кім, оны мен танымайым. Бірі Мұхаммад Шабуранғыловтың образы. Оның образдары бір-біріне оқшамаған. Шуның менен тырыша ол. Яхалмалық жоқ. Бик тырыш, бик талантлы егіттері біз. Эльфирда, Хасанов. Асыл ерде Искендербай білен Ғабдирашидтің сәхнәһі Марат Зубайыров келіп саға. Мен өзім Искендербай қарап тұранда өзім күліп ашылайым. Оның қаламысына келіп, менің ошай ілініп тұрған неме, шының есін қарайды, анда неме ешеу, кім ешеу деп. Мен сондай талантлы егет. Біз нық мақтанық шекелі артисттарды көз дейіп қоймадық. Еледер, ямашақ нағлы еледер, Яуадығын бір сау енімді, Мені өділіп күті ярата деп, Иркәләгін менің ерімді, Мені өділіп күті ярата деп, Иркәләгін менің ерімді. Тамақ қалағында ұшындай матур театр, Башқұрт театрының ішлеп келуі халқы үсінде, біздің Башқұртстан үсінде ол зор табыш, бұл зор көрініш, театрыбыз яшәһін, ішләһін, артисттарыбыз үстәлһін, бүтәһлә икән һауыһындар. Мен шуны ғына теләйім. Салават
Хурматы Амиевқа зор рахмат әйтейік. Стәртамақта театр асқаны сен шундай қарар қабыл етіп, Спартак Галич құш қолап, қаршы алып, Фатирлы итеп. Фатирлы итеп. Аллаға шүкір. Тик алға ғана, үлемедің башылық әйтмешлей, алға. Біз олардың жүздеріне бір генә лә тап төшермейбіз деп ойлайбыз. Шулай да инде. Һәм әлбәттә һеҙгә эшегеҙ ижадығыҙ юғары бағаланған дәрәжәле исемдәр һеҙгә һәм ҡотлайбыҙ, тәбрикләйбеҙ. Амин, рәхмәт.